Sed ĉio en la vivo havas bonajn kaj malbonajn aferojn, ĉu ne? Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Hodiaŭ mi parolos pri kaj la bonaj kaj la malbonaj partoj de Esperanto laŭ mi. Ni komencu per la bonaj aferoj, ĉar mi ŝuldas multon al Esperanto kaj mi ne volas esti malafabla al la lingvo. Unu, Esperanto donas al mi memfidon por lerni aliajn lingvojn. Mi provis lerni aliajn lingvojn antaŭe kaj mi neniam sukcesis, sed nun mi lernas kaj la jidan kaj la hispanan. Kaj pro Esperanto mi pensas ke en mia vivo mi lernos multajn lingvojn. Vi scias ke mi volas lerni la araban unu tagon. Sed kiel multaj homoj diras al mi, oni devas atingi altan nivelon en siaj lingvoj antaŭ ol vi lernas aliajn lingvojn. Nun mi ne havas sufiĉan altan nivelon en la jida kaj la hispana, sed post kiam mi atingos bonan nivelon, mi lernos aliajn lingvojn kaj mi povas danki Esperanton. Mi nun vidas lingvojn kiel enigmoj kaj ludoj. Antaŭe mi vidis lingvojn kiel neatingeblaj defioj. Du, Esperanto donis al mi amikojn tra la mondo. Mi ĉiam pensis ke mi scias multaj pri la mondo. Mi supozas ke kiel usonano, kiu ne ofte vojaĝas, eble mi scias multe, sed kiel normala persono, ne. Nun mi parolas ĉiusemajne kun homoj kiuj loĝas en diversaj partoj de la mondo. Eŭropo, Azio, Sudameriko, Kanado, ĉie, vere ĉie. Mi ne nur parolas kun ili, sed ili vere estas miaj amikoj. Denove mi povas danki Esperanton. 3. Esperanto igas min pli laŭdi homojn kiel lernas la anglan kiel dua, tria lingvo. Mi jam pensis ke se vi povas paroli multajn lingvojn, vi estas la plej mojosa homo. Sed nun vere, kiam mi parolas kun homoj kiuj parolas la anglan kiel dua lingvo, mi ĉiam pensas, eĉ se ili ne havas perfektan akĉenton aŭ perfektan gramatikon, mi ĉiam pensas, wow, vi lernis la anglan tre bone. En Usono multaj homoj pensas ke se vi havas akĉenton kiam vi parolas la anglan, tio estas malbona afero. Mi neniam pensis tion, ĉar mi amas akĉentojn. Mi pensas ke akĉentoj estas ege belegaj. Sed nun mi pensas eĉ pli pri la defioj kiam vi lernas alian lingvon. La anglan havas multajn regulojn kaj ofte ni rompas la regulojn. Ĉiam mi rompas la regulojn. Esperanto ja estas facila lingvo kaj tiel plu, sed ĝi vere donis al mi novan vidpunkton pri la lernado de lingvoj ĝenerale. Verdire, Esperanto malfermis mian menson. Sed ĉio en la vivo havas bonajn kaj malbonajn aferojn, ĉu ne? Mi ne volas ŝajnigi ke Esperanto estas perfekta. Mi pensis tion en la komenco, sed tio ne estas juste diri. Do nun mi parolos pri la malbonaj aferoj laŭ mi. Unu, ne ĉiuj estas afablaj. Ĉu tio vere estas malbona afero pri Esperanto aŭ pri la mondo? Sed jen kial mi parolas pri malafablaj homoj en Esperantujo. En la komenco de mia Esperanta vojaĝo mi pensis ke ĉiuj estas ege afablaj homoj, sed tiam mi trovis kiel oni devas la malafablajn homojn. Homoj kiuj nur povas diri vi fuŝis tie kaj tie kaj tie kaj tie. Homoj kiuj nur povas diri mi ne ŝatas tion. Homoj kiuj ne volas paroli pri feliĉaj aferoj. Kaj kiel mi diris, tio okazas ĉie en la mondo, ĉu ne? Sed tio estis granda surprizo por mi, ĉar mi pensis ke esperantistoj estas afablaj kaj mirindaj kaj bonegaj. Du, en Esperantujo ĉiuj volas ke ĉiuj aliaj estu perfektaj. Nu, mi vere volas esti perfekta kiam mi parolas Esperanton, kiam mi vivas mian normalan vivon, sed tio ne povas okazi. Kaj en Esperantujo, homoj eĉ ŝatas ĝin kiam aliaj homoj eraras. Laŭ mi tio estas stulta. Se vi ĉiam dirus al homoj vi fuŝis, ili neniam volus paroli vian lingvon. Kiam mi parolas kun homoj kiuj eble parolas la anglan kiel dua, tria lingvo, kompreneble mi aŭdas erarojn, sed se ili ne dirus al mi, bonvolu diri al mi kiam mi eraras. Mi ne dirus al ili kiam ili eraras. Kial mi farus tion? Se mi povas kompreni tion kion ili volas diri, kiam mi korektus ilin?
Se mi farus tion, ili ne volus esti mia amiko, kaj mi komprenas kial. Do jen ĉio, mi supozas ke estas bona afero, ke mi havas 3 bonajn aferojn pri Esperantujo kaj nur 2 malbonajn aferojn. Do plejparte Esperanto estas bonega, laŭ mi. Do kion vi pensas? Kiuj estas la bonaj kaj malbonaj partoj de Esperanto? Diru al mi en la komentoj. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!